Nyob zoo, nyob zoo rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus nawb. Lub no ces kuv coj peb mus ncig tab laj ua ke os. Tab laj no ces kuj nyob deb ntawm kuv lub nroog mus li ib xuab moos tawm yuav luag ob xuab moos ntawd nawb. Lub tab laj no mas kuv nyiam tshaj plaws li os, mus thaum twg mas kuv yeej always mus lub tab laj no nkaus xwb nawb, vim tias muaj zaub mov los kuj muaj cov zaub mov qab qab thiab cov zaub mov lawv ua siav li no thiab. Kuj muaj ntses cib, cw kib, nqaij npua kib, tav npua kib, muaj xas las paus, muaj zaub mov siav, thiab qhov kuv nyiam tshaj yog cov txiv Asian fruit uas yog xws li cov uas nyob teb chaws Amelikas no tsis tshua muaj muag. Cov uas kuv nyiam noj tshaj plaws uas tsis muaj nyob teb chaws no ces yog maj toob thiab txiv nqos vias los yog lus Nplog hu tias maj nab nub, thiab cov txiv xuab zeb. Nyob hauv kuv lub nroog ces peb yam no kuj tsis tshua muaj los yog na. Ces lub tab laj no kuj muaj tab sis nws tsis yog muaj cov tshiab tshiab os, nws muaj cov lawv muab tso hauv freezer los yog muaj cov uas lawv muab tso hauv tub xej es khov ice los yog khov nab kob ntawd lawm es coj los cia nws yaj mam li noj na. Ces qab qab thiab mus txhua zaus ces kuv yeej mus tas mus li li os, tsis muaj ib zaug hais tias mus txog lub nroog no yuav tseg tab laj no tsis mus li na. Ces nrog kuv mus ncig ua ke os, kuv mas mus thaum twg ces yeej mus tas li xwb na. Vim tias kuj muaj tej yam uas nyob cov tab laj hauv kuv lub nroog tsis muaj thiab na, ces mus thaum twg ces yeej mus tas li xwb na, tsis muaj ib zaug tias yuav qhaj los yog tias yuav tseg tias ub tsis mus, yuav zaum tso no na. Ces nrog kuv peb mus ncig ua ke os. Kuj muaj ntau tsav ntau yam qab tab sis tam sim no ces khoom noj txiv ub txiv no los kuj kim kim thiab na, ces kuj yuav tsis tau raws li siab xav thiab. Ces yus tej yam twg yog tias yus ho xav xav noj ces thiaj li yuav xwb. Ces tus no ces yog cov khoom, cov txiv ub txiv no uas muab tso hauv tub xej na. Ces cov ntawm no yog maj nab nub thiab maj mib, no rau maj toob na, cov ntawm no ces yog maj toob kiag ntag. Ces maj las nyaim thiab, cov no ces txiv xuab zeb yog cov kuv nyiam nyiam xis xis ntag. Ces muaj cov tso hauv tub xej li no xwb ces ub koj coj los cia thaum sov sov es koj txhob muab cia kom nws yaj tag tag na, cia kom nws ib nyuag yaj me me xwb nws tseem txiaj thiab tseem es muaj ntsis khov tsis tsawv koj mam noj mas ub laj siab tiag tiag li os lub caij sov sov na. Ces nrog kuv peb mus ncig ua ke os hais tias tab laj nyob Amelikas zoo li cas no na. Lub tab laj no ces yog tab laj Suav xwb os, tab laj Suav xwb tab sis nyob rau lwm lub nroog lawm tsis yog nyob hauv lub nroog kuv nyob lawm. Lub nroog kuv nyob ces kuj muaj tab laj Suav, muaj tab laj Kaus Lim los tej thiab tiam sis tsis tshua muaj cov niag txiv no na. Ces kuv thiaj li mus thaum twg los kuv thiaj nyiam nyiam mus lub tab laj no thiab. Ces ntawm no ces kuj yog ib co ncuav qab zib thiab xwb os. Cov ncuav qab zib no ces lawv kuj txawj txawj ua ntau ntau hom thiab na. Kuj hom rau dab tsi los yeej muaj tag li thiab na. Ces kuj muaj phiv xam thiab cov ncuav qab zib ces lawv kuj tso txiv ub txiv no rau thiab kuj tso cov niag powder los yog hmoov peeb coj los nphoo nphoo li no thiab ces ub kuj raug raug siab thiab yam twg los yeej qab tag li thiab na. Ces los koom kuv peb saib ua ke thiab nrog kuv mus ncig tab laj na. Ces ub yam twg los qab li os, es ua tsaug sawv daws los koom kuv.